Se^kaa^li^yaa, 1380 wuov pin sou nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Nzaangc jieqv hoc dauh, da'hmz nyungc lorqc yaangh nyei sic. Jiem dangh jaax caux i zungh ga'lanv ndiangx. Da'feix zaang da'yietv yiemc. Zinh ndaangc caux yie gorngv waac wuov dauh fin-mienh nzuonx daaih heuc yie nyie hnangv yie m'njormh mingh nyie daaih nor. Da'nyeic yiemc. Ninh naaic yie, Meih buatc haaix nyungc? Yie dau, Yie buatc yietc norm zien jiem nyei dangh jaax. Yiem dangh jaax dueiv-mueiz maaih norm nzormc. Nzormc yaac maaih siec norm dangh zaanv. Mouz norm dangh zaanv maaih siec norm dangh gunv. Da'faam yiemc. Aengx maaih i zungh ga'lanv ndiangx yiem dangh jaax ga'hlen. Maaih zungh yiem wuov norm nzormc mbiaauc maengx, maaih zungh yiem zaaix maengx. Da'feix yiemc. Yie naaic gaax caux yie gorngv waac wuov dauh fin-mienh, Domh Gorx aah! Naaiv haaix nyungc? Da'hmz yiemc. Ninh dau, Naaiv deix se haaix nyungc meih maiv hiuv fai? Yie dau, Domh Gorx aac, yie maiv hiuv. Da'luoqc yiemc. Ninh gorngv mbuox yie, Naaiv se Ziouv nyei waac mbuox Se^lupv^mbaa^mben, Maiv zeiz kaux qaqv, maiv zeiz kaux banh zeic, mv baac oix zuqc kaux yie nyei Singx Lingh. Naaiv se Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv nyei waac. O domh mbong aah! Meih benx haaix nyungc? Yiem Se^lupv^mbaa^mben nyei nza'hmien meih zungv oix zuqc benx ndau-baengh. Ninh oix dorh cuotv gu'nguaaic jiex wuov norm la'bieiv, yaac maaih mienh mbiouh mbiouh nyei heuc jienv gorngv, Tov Tin-Hungh ceix en! Tov Tin-Hungh ceix en! Yie aengx duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv, da'juov yiemc, Se^lum^mbaa^mben nyei buoz oix liepc naaiv norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei gorn-ndoqv. Ninh nyei buoz yaac oix zoux ziangx. Wuov zanc meih ziouc hiuv duqv Nernh Jiex nyei Ziouv paaiv yie daaih lorz meih aqv. Haaix dauh mangc piex faix fiuv sic nyei hnoi-nyieqc, ninh mbuo duqv buatc dingc zaqc nyei hlaang yiem Saalum-mbaa^mben nyei buoz ziouc a'hneiv haic wuov deix siec norm dang beiv mangc gormx lungh ndiev. Yie doqc nzengc naaiv mingh oc. Yie nuqv dorngx mingh. Yie gorngv dorngx mingh. Wuov deix siec norm dang beiv Ziouv nyei siec norm m'zing zaah mangc gormx lungh ndiev. 11 yiemc. Yie aengx naaic wuov dauh fin-mienh yiem dang-jaax ga'hlen zaaix maengx nyei naaiv deix i zungh ga'lanv ndiangx maaih haaix nyungc eix leiz? 12 yiemc. Yie aengx naaic nzunc ninh naaiv. Deix i nquaah ga'lanv ndiangx nyei nquaah se yiem doz cuotv youh wuov deix i diuh jiem-guaengv ga'hlen maaih haaix nyungc eix leiz? 13 yiemc. Ninh gorngv mbuox yie, Naaiv deix se haaix nyungc? Meih maiv hiuv fai? Yie gorngv, Domh Gorx aah! Yie maiv hiuv. Ninh ziouc gorngv, Naaiv deix i dauh se orn daaih fu-sux lungh ndiev nyei Ziouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.